שפּליטערס פֿון די צוויי וואָוון פֿונעם וואָרט פֿאָרווערטס האָבן זיך דאָ פֿאַררירט על-פּי-נס. זיי גיבן אונדז אָבער די געלעגנהייט צו דערמאָנען אַ וויכטיקן קאַפּיטל אין דער געשיכטע פֿון דער פֿאָרווערטס-אַסאָציאַציע בכלל און דער צייטונג בפרט. אין דער שבת-אויסגאבע פארן 22סטן אפריל 1911 איז אויף דער ערשטער זייט אפגעדרוקט געווארן א נאטיץ אונטערן קעפל אין 10 מאנאטן ארום אין אונזער נייעם בילדינג. דער בודזשעט אויפצושטעלן דעם פארווערטס-בנין האט אפגעשאצט אן ערך 350 טויזנט דאלאר. היינט אן ערך 8.5 מיליאן דאלאר. צווישן די בוי-מאטעריאלן האבן געזאלט זיין גראניט, קאלכשטיין, בלוישטיין, טעראקאטא און דרויסנדיקער מירמלשטיין. די סאטירישע אויסגאבע דער גרויסער קונדס האט זיך באלד אפגערופן אויף דעם פלאן מיט דער קאריקאטור וואס הייסט אויף דעם קלאגט דער נביא. דער פירער פון אלע סאציאליסטן קארל מארקס וויינט נעבעך. אונטער דיזע 10-שטאקיגער קאפיטאליסטישע סטראשידלע ליגט באגראבן די סאציאליסטישע באוועגונג פון דער ניו יארקער אידישער באפעלקערונג. די ביוראען פון דער פארווערטס-רעדאקציע האבן זיך אריינגעצויגן אינעם נייעם בנין דעם 6טן מאי 1912, אבער אין גאנצן איז דער בנין פארענדיקט געווארן אין אקטאבער. איך שטיי אויפן דאך פונעם בארימטן פארווערטס-בנין, וואס איז מיט 100 יאר צוריק געווען דער העכסטער אין דער געגנט. ער איז געשטאנען ווי א ליכט-טורעם, וואס האט באלויכט די אידישע ארבעטער-באוועגונג אין אמעריקע. אפקאן אליין איז אין מאי געווען אין אייראפע, און קיין ניו יארק האט ער זיך ערשט אומגעקערט אין סעפטעמבער. ער דערמאנט זיך. צוקומענדיג צו דער געביידע, האב איך זיך אפגעשטעלט זי באקוקן פון דרויסן. הויך, איינדרוקספול, מיטן פנים צום ראטגערס סקווער און סוארד פארק, מיט בלישטשענדיגע אידישע אותיות פארווערטס, וועלכע האבן אראפגעקוקט פון אונטערן דאך אויף די ארטיגע גאסן, איז זי געווען מיט פיל קעפ העכער פון אלע אנדערע געביידעס. דער פארווערטס האט זיך אין דעם בנין געפונען ביזן יאר 1974. אבער אויך אין אנדערע שטעט זענען געווען ביוראען פון פארווערטס, אין באסטאן, אין לאס אנדזשעלעס, אין שיקאגע, אין מילוואקי, אין פילאדעלפיע, אין ניוארק. היינט האט מען דעם פארווערטס בילדינג פארוואנדלט אין טייערע פריוואטע דירות. מיר קוקן ארויס פון א דירה אויפן זיבעטן שטאק, וואו ס'האבן זיך אמאל געפונען די ביוראען פון ארבעטער רינג. און צום סוף ממש א מיסטישע געשיכטע. ביים גראבן דעם פונדאמענט האט פלוצים פון דער ערד א שלאג געטאן א וואסער פאנטאן. די בויערס און אינזשענירן דענקען, שרייבט די צייטונג, אז עס קומט פונעם אמאליגן קאנאל וואס האט זיך געצויגן אין קאנאל סטריט. עס איז אויך מעגליך אז ס'קומט פון איסט ריווער, און אונטער דער ערד ווערט עס באפרייט פון אלע אומרייניקייטן. טויזנטער מענטשן קומען טרינקען קאלטע פרישע וואסער פון פארווערטס פונדאמענט. מיט 100 יאר צוריק האט מען דא אוודאי גערעדט ס'רוב אידיש, אבער היינט הערט זיך אין דער געגנט מער כינעזיש. בלויז דער אויפשריפט פארווערטס זאגט עדות פון אן אונטערגעגאנגענער אין אמעריקע אימפעריע פון אידישער פרעסע. זעט ווייטער די פאפולערע רובריק א בינטל בריוו איז פארשפרייט געווארן אין אמעריקע ווי א באזונדערער באגריף פון אמעריקאנער אידיש.